parem jääb kui sul. Ei ole. Kindel või? Ma olin 5 aastat järjest poiste kooli. On tore kohtuda kevadisel, kuid natuke talvisel kevadpäeval siin Rakke kultuurikeskuses. Kohe on algamas Rakke lauluvõistlus 2018 ja nagu ikka lauluvõistlustel, on meil ka lapsi kuulamas Auver Süri. Koosseisus Eve Põldma, Hiltse kooli laulmisõpetaja, Taimi Talpas Taltsep, Rakke noortekeskuse juhataja, Aare Treial, Väike-Maarja valla haridusnõunik ja Kalev Kaljuve, bändimees. Kõigil oleks julge siia lavale tulla ja kes ei jõudnud veel häält lahti laulda, siis nüüd tõusevad kõik püsti ja laulame kõik koos esimese laulu, et meil oleks siia hea julge tulla. Okay.
seipi ja palju, palju vett, valget seipi vahtu ja pehmed kätt. Võtsid siia sinna, vanne tuba täis on vett, vaht üles alla, märg on kätte lett. Stambi nukla, vanne tuba täis on vett, vaht üles alla, märg on kätte lett.
Eestimaal sünnipäev paraadiliga naga. Ma tahaks olla president ja kõiki tervitada ja kuulda õiskeid vastuseid ja olla tähtsaim kõigist, sest president on tubli mees ja vapraim kogu riigis.
see nii, kui ükskord lähen tööle ja saabub palgapäev, siis maiusest mul enam puudust näed. Siis tuba täis on koret, šokolaadi ja almad ja maitsev karamell on võtta iga kell. See on vegilised ja paplid, marmelaad ja limonaad, kui palga kätte saan. Kõitsevad joomist, ei sedagi. Ma miks ma minna ei tuvi, ühes jälas kummi, teises on ka, niimoodi vaamustaks küll ei saa. Ühes jälas kummi ja teises on ka, niimoodi ma mängas küll ei saa. Plärts, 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 ma hüppan keset pori, plärts, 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 ma kõruni sees. Plärts, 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 miks niimoodi ei tohi, plärts, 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 ma kõrvuni sees. Ma olen lõbus, laulus ei mul sõpru hulgana. Ja kui ma laulma hakkan veel, kõik jäävad kuulama. Ja siin seal on bugi, bugi, see meie poiste bugi. Heia, heia, hoo, meil laulab poiste koo, ja siin seal on bugi, bugi, see meie poiste bugi. Heia, heia, hoo, meil laulab poiste koo, kui kõik. Ja nende vanemad ja nende juhelvajad. Esimene vanusegrupp oli küll 3-7 aastased, me jagasime nad kahed. Ja meie esimene vanusegrupp on
siis 4-5-aastased ja seal saavutas kolmanda koha Ketlin Kund. Kiisukene tehne paus. Selles vanuses saavutas teise koha Hiiretips, Käret, Käral, Kaasik. Selle vanusegruppi kõige parem laulja oli Emili Väli. Minu grillid lähevad kõige esimesele laululapsele Karolinele. Ja teine grillipoiss läheb Mirellile. Järgmisena vanuserühm siis 6-7-aastased ja nemad jäävad kahekesi jagama kolmandat kohta. Palun Kirke tüdrukute laul ja Kirti ei tohi, ei või. Teisele kohale laulis ennast Kati Kuusele. Palun, Aksel. Vanusegrupp siis 8-10-aastased. Kolmanda koha pea saavutas Anabel Mattisen, kass läks mööda teed. Teise kohale laulis ennast Teele Wunder. Koha saavutas jällegi poiss rokkabilirütmis mängis ja esimest korda hakkas rahvas siis kaasa plaksutama. Karel, palun! Ja jäänud on meil siis eelviimane vanusegrupp, kellel on vanust 11-13 aastat. Mikk saab teise koha. Ja järelikult Karoliina, tasa liigutab end kevad, saab esimese koha. Vanuserühm 14-18 aastased. Kolmanda koha saavutas Karoliin Ambrus. Number 2 on kirjutanud Sandra Otsa nime juurde. Palun. Esimene koht, Aive Paas. Ma ikkasin küll Aivele selle tagant, et kas ma tohin ise hõigata, aga ma tahaks Aivele ise anda selle kingituse, selle pärast, et Aive on ka minu laps olnud, kui ta oli sama väike lasteaia laps. Nii et mul on hea meel, et sellest laulutüdrukust on kasvanud selline täiesti arvestatav laulutüdruk. Aitäh sulle, Aive! Publiku lemmikuks osutus Meleliis. Palun siia Leelo ja Vene. Suur tänu kõigile. Oli jälle üks tore kontsert. On näha, et meil on kasvamas palju laululapsi. Aitäh teile ja toredat koduteid! Ja teine kordki tulete laulma.